Mi estimado amigo, aquí Juan Carlos Bodoque. Solamente quería avisarte que tu teléfono está sufriendo una llamada. Puede ser peligroso. Podría ser una persona que quisiera pedirte plata. O incluso peor, podría ser alguien que quisiera cobrarte plata. Así que no sé si contestar o no. Ahí es cosa tuya. Pero hazlo pronto, porque el ruidito está comenzando a molestar a la gente. Y están empezando a sospechar. Van a pensar que somos personas que no contestan sus celulares, porque nunca devolvemos nuestras deudas. Así que contesta de una vez y no nos dejes en ridículo. Vamos, contesta.